Sagai. Maka jih geukheun peue honeymoon, bulan madu. Bulan madu. Hana treb. Meunyoe treb ikheun tahun madu. Treb lom abad madu. Tanda bahwa siat sagai pernikahan, nyang keu nyan sebutan bulan madu. Ladôm hana meutrok sibuleuen teungku, meunan siminggu langsong meunyum tuba. Nyan meu'oh-meu'oh cara peulaku. Maka jih watée tamita peurumoh, mita peurumoh nyang muphom agama. Kon meusibuleuen, kon meubuleuen madu, theun madu meuteumé rasa. Pat na uroe nyoe peurumoh nyang meunan neuwoe lakoe neudong bak pintoe, neubuka pintoe, barô neuwoe bang nyoe, pat na uroe nyoe? Hana. Meunyoe na bi keu lôn sidroe, na? Na? Hana. Meunyoe na malam nyoe tanda tangan. Padum jeulamé eunteuk beuteupat. Hana tanyan. Hah? 30 teungku, peue meu-30. Hah? Ata nyan ata hana. Ka jareueng that, ka langka that ureueng inong nyang muphom agama nyoe tamita. Di dalam pernikahan, pakon pernikahan awet sama-sama muphom agama. Pakon pernikahan langgeng tahan sama-sama muphom kiban peulaku, kiban memenuhi hak seorang suami, kiban memenuhi hak seorang istri. Maka jih Rasulullah berpesan, halus that bahasa Rasulullah, "Ikhtaru linutafikum." Pilih-pilihlah, maaf, tempat meletakkan air kehidupan kalian. Engkau ingin anakmu lahir dari rahim siapa? Lihat, perhatikan. Kalon. Maka jih tamita peurumoh, tamita inong nyang muphom bak agama. Meunan cit ureueng inong tamita lakoe nyang muphom bak agama. Nyoe phon jih peue punca bunoe niet. Ketika niat untuk ibadat, maka menikah sama dengan peuleungon dalam ibadat. Seulama nyoe han ék tabeudôh tahajud sidroe, meunan kana peurumoh, kana soe peugoe. Mita ngon untuk ibadat, kon mita mangat. Inan phon punca ilée nyang meusti diperbaiki. Sehingga meunyoe mita ngon mangat ibadat, maka persoalannya peue na seumayang, maka persoalannya peue muphom agama.